Мадӕлон ӕвзаг у хӕзнаты хӕзна, поэзи та йӕ рӕсугъдгӕнӕг ӕмӕ адӕймаджы хъуыдыты лыфтауӕг. Уе зӕр хорз, эфиры та национ телепроект «Дзырд» ӕртыккаг тур фыццаг хай. Ховӕнтӕ. Рӕстӕг куыд цӕуы, афтӕ хайадисджытӕ цымыдисонӕй цымыдисондӕр кӕнынц. Хайадисджытӕ нӕм хорз ис, фӕлӕ се нтыст ӕрмӕстдӕр сӕхицӕй кӕнгӕ у. Ис нӕм тынг хорз къордты сӕргълӕуджытӕ ӕмӕ жюри Имдзӕхсӕн кӕнӕ. Къорды сӕргълӕууӕг ӕмӕ жюри Мамиты Гри. Къорды сӕргълӕууӕг ӕмӕ жюри Хоситы Эмма. Къорды сӕргълӕууӕг ӕмӕ жюри Джиоты Оксана. Оцос проекты стыр ивындзинӕдтӕ ис. Ӕртыккаг тур конд у ӕрмӕстдӕр дыууӕ хайӕ. Нырма алкӕцы къордӕй дӕр, кӕд ӕмӕ иугай хайадистӕ хауд, уӕд ӕртыккаг туры уавӕр фӕивта. Абон фондз хайадисӕг кӕмӕн рахиза, уый къордӕй ахаудзӕн ӕртӕ. Цыппар хайадисӕг кӕмӕн хиза, уыдонӕй та ахаудзӕн дыууӕ. Уӕдӕ хайадистӕ лӕмбынӕгдӕр ут. Нӕ жюрийы уӕнгтӕй алчидӕр йӕ хъуыддаджы у тынг сгуыхт, ӕмӕ хайадистӕ дӕр размӕ уымӕн цӕуынц. Цӕстуарзонӕй сын амонынц, цӕй ӕппӕлгӕ дӕр фог фӕкодтон, ныр та нӕ ерыс райдайӕм. Фыццаг сценӕмӕ хизӕм Мамиты Грийы къорд, ӕмӕ дзы байхъусӕм Ӕлборты Борсӕгмӕ. Ирон тырыса. Ариаг мон нӕ дадзинты змӕлы, нӕ зонд у рухс, нӕ хъуыдытӕ сыгъдӕг. Хуыцауы фарнӕй хайджын у Ирыстон, нӕ мон у махӕн царды нывгӕнӕг. Хсардзинад нын баззади фыдӕлтӕй, Хӕссӕм ӕй мах тырысайау бӕрзонд. Хъӕбатырдзинад, хсар ӕмӕ лӕгдзинад, Уӕд табугонд нӕ тых ӕмӕ нӕ зонд. Рӕстагон хӕсты чи фӕтых ироныл, Уыдыстӕм мах сыгъдӕгзӕрдӕ ӕнгом. Ӕмгардӕй-иу ызнаджы дӕр нӕ мардтам, Цы арӕзтам лӕгӕй-лӕгмӕ ӕргом. Нӕ домбай бӕстӕ райхъал ис Ирыстон, Йӕ дадзинтӕй ӕхсардзинад бырсы. Уыдыстӕм мах, ыстӕм ӕмӕ уыдзыстӕм. Цъӕх арвӕй нӕм сыгъзӕрин хур кӕсы. Нӕ фарн у махӕн, нӕ, нӕ фарн у махӕн, Иры зӕхх, нӕ адӕм. Нӕ дзул, нӕ цӕхх, нӕ Нарты кадджытӕ. Ирон ӕвзаг, нӕ симд ӕмӕ нӕ фӕндыр. Нӕ хъӕбултӕн сӕ худгӕ цӕстытӕ. Ӕмӕ борсӕг дыккаг туры стыхстмӕ фӕрӕдыд. Ӕмӕ ӕлдӕ тынг тыхстӕ. Абон та куыд уыд? Борсӕгӕн тынг хорз Мӕнӕ йӕ хъӕлӕсы уог мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Уӕдӕ Джыбокос дӕр и хуыз, олсы дӕр. Хӕусы тыхстдзинады, мӕнӕ йӕ тыхстдзинадӕй алыхатт дӕр кӕны къуылымпы. Хӕусы тыхстдзинадыл зӕгъгӕ фӕтыхтӕ, зӕгъӕм, фӕтыхтӕ Борсӕг. Уӕд тынг хорз, тынг хорз фидауис. Алцыдӕр дӕ ис. Мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ ӕртыккаг туры дӕ мӕ уымӕ гӕсгӕ гыццыл уже хъуамӕ едӕй дӕр ныфсджынӕй дӕр жюри. Ӕрмӕстдӕр мӕ мӕ усы хӕуи мӕ фӕнды зӕгъын, ӕмӕ кӕд фӕтых уой, Хаусы мидӕгӕсы волнение вдынис. Уӕд олсыдӕр рауайджини. Бауырнӕдта мӕ ныхос рауайджин дын. Хауыл куыддӕр хъӕуы фӕтых кӕнын. Мӕ афтӕ та мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ сӕ йӕ хъӕлӕс уог рауайджы тынг рауайтын олсыдӕр тынг хорз, мӕнмӕ гӕсгӕ. Уый ныртӕккӕ сӕвыр мӕстдӕр борсӕгӕн йӕхи Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Бурсӕг хъуамӕ ахъуыды кӕна мӕ йӕ бон куыд у, афтӕ ӕртыккаг туристӕм мӕ бакус-ма, ноджы мӕ фӕтых усы волнение, усы мӕ дын рауайджини, усы дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ. Охсонодан дӕ дӕ зӕрдӕмӕ Костинга тынг фӕцыд. Фӕцыди. Ныр туцыл зӕгъдзӕн. Мӕ, мӕ хъуыды зӕгъджынӕн ахӕм стыр лӕппу Ма афтӕ тынг тыхсайы. Фыццаг хатт нӕ дӕ фыртыхстӕй улӕфт улӕфт фӕсӕй кодта. Куыд цӕмӕй тыхсыс, Борсӕг? Бакӕс-ма, куыд дзӕбӕх у дӕ бон. Иу рӕстӕг-иу дӕхи дӕ къухтӕм куы райстай мӕ усы дзӕбӕхмӕ та стӕй тыхсгӕ ма кӕн. Дзырды проекты уӕртӕ гыццылтӕ дӕр имӕ сӕ иуӕй-иутӕ цыма иунӕгӕй журы мӕ сценӕйыл дӕр нӕй мӕ ам иу дунейы къамиротӕ нӕ кӕсынц. Дӕхӕдӕг дӕхи ӕрсабыр кӕ. Ӕмӕ ма иу цыдӕр зӕгъон, дысон зӕронд дзырдтӕм алӕвӕрдтам кастӕн. Ӕмӕ мӕ хъуыды ӕрцыдис, уӕртӕ нӕуӕсӕм азтӕй нӕ суанг ӕвдайӕм азтӕй дӕр, ӕстайӕм азтӕй, телевиденад уже парахатӕй-парахатдӕр куы кодта. Ирон ӕвзагӕн йӕ фундамент сфидардӕр кӕныны дзырды хуызӕн проект нӕй. Бузныг дын, Оксано. Енырдӕм мӕ Оксано цосфӕнды куы ппӕлуй, ӕддӕр мохсунӕм. Дӕ хъысмӕт кӕмӕй кӕнгӕ у? Мӕ. Мӕ дӕ хъуыды. Хъом афтӕ тыхстӕй тусымзӕвгӕй уыдис нӕ хъуыды, цӕмӕй уымӕн мӕ ухӕсты тыххӕй ӕвзонг лӕппу мӕнчы хъуамӕ тыхсджынад ӕвдыстаид, куыд сывӕнды ӕвзонг адӕймаг хӕст ахӕм формӕйӕн сарӕзтам ӕмзӕвгӕйӕн. Мӕ хорз сырӕхстис, уыцы тыхсджынад афтӕ радӕтта мӕ смах дӕр бауырныдта, уымӕ ӕмзӕвгӕйы тыххӕй тыхстис. Ӕмӕ гыццыл кӕмдӕр фӕкъуылымпы ис, йӕ фӕлгонцӕй гӕрдын ныххаудис йӕ образы. Ӕмӕ гыццыл фӕкъуылымпы ис, фӕлӕ нӕуи толсӕмӕй дӕр дӕ хӕс, толсы дӕр дӕм ис. Ардӕм нӕдӕр хъавыдтӕ сӕм телекӕсджытӕн дӕр ӕрымысӕм, чи нӕ зоны. Зырдтай мын дӕхӕдӕг, кӕй дӕ нӕ фӕнды, мӕнмӕ камерӕтӕй цӕмӕйдӕрты тыхсы, скоддӕртӕ, цыдӕртӕ. Фӕлӕ мын стӕй куы ныхас кодтам, уӕд мын загътой, кӕй тырнджынӕн, кӕй дӕ, кӕй дӕ фӕнды, уый кӕй алыварсонӕй дӕр кӕй ӕвдисынӕ. Ӕмӕ гӕсгӕ абон тынг дзӕбӕхтӕ равдыстай дӕ тырнындзинад ӕмӕ дын бузныг. Хуыдистӕ ерыс бирӕ фӕкарздӕр, ӕмӕ сымах дӕр фылдӕр тыхтӕ ӕрӕвӕрут. Абон ерыс цавӕр дӕгфиныл ахизыныл, ӕмӕ уый афтӕ ӕнцон хъуыддаг нӕу. Баходзыстӕм абон тыхджындӕр чи разына ӕрмӕстдӕр уыдон. Байхъусӕм Грийы къордӕй Ӕрсойты Тамарамӕ. Мӕ Ирыстон, ды ме стыр уарзт, мӕ рис дӕ, дӕ цардамондӕн ратдзынӕ мӕ уд. Мӕлынӕн мах нӕ хъӕуы Конституци, уӕ гӕрӕхтӕй нын реквием цӕгъдут. Зӕрдӕрыстӕн, нӕ мӕ хъӕуы цӕссыг дӕр, мӕ риу фӕтоны адӕмы мӕстӕй. Ӕнаххосӕй аххосджын цы фестӕм, нӕ хъӕбултӕ цӕмӕн хуыссынц цӕфтӕй? Ӕрбарвыстат ӕххуырст лӕгмарты Ирмӕ, нӕ хӕдзӕрттӕй нӕ урс хъӕдтӕм тӕрынц, нӕ фӕндӕгтӕ нын сыхгӕдтой мӕлӕтӕй, нӕ Иры къуымтӕй сабитӕ кӕуынц. Бӕгънӕджытӕй нӕ ихдонмӕ ыскъӕрут, нӕ хъӕлӕсты нын хотыхтӕ тъыссут, цӕсгом пырхӕй нӕ уонгцух дӕр нӕ уадзут. Ныр бамбӕрстам, цы хуызы ныл тыхсут. Фӕкӕлы туг нӕ хъӕлӕсӕй уӕ надӕй, зынг арты нӕ ысфизонӕг кӕнут. Нацисттӕ кодтой ахӕм митӕ ӕрмӕстдӕр, нӕ бынсӕфтмӕ нын цингӕнгӕ бӕллут. Тӕппудтӕ не стӕм, зонут ӕй фыдӕлтӕй, хъайтартӕ стӕм дунейы цӕсты мах. Ныууадзут нӕ, нӕ фӕнды мах уӕ марын, уӕ намысӕн цӕуылнӕ кӕнут аргъ. Мах адӕм стӕм, адӕм стӕм, адӕм, нӕхи зӕххыл нын банызтат нӕ туг. Хуыцау уын нӕй, Чырыстийӕ нӕ тӕрсут, нӕ рӕстдзинад нын бамбардзӕнис дуг. Нӕ разы стут тӕригъӕдджын мӕнгӕрдтӕ, Ирыстоны уӕ худинаджы фӕд. Нӕ рыст адӕм фӕци уынгӕджы сайраг, ирон фӕндыр, ды ма фӕтӕрс, ӕрцӕгъд. Оксана Осходисӕгӕн йӕхи куыд равдыста абон? Жюрийы бадгӕйӕ дӕр мӕнӕуи дӕр, хӕзары дӕр, уынгы дӕр. Иу ӕвзагыл куы журой, уырыссаг уа, ирон уа, уӕддӕр ӕй хъуамӕ сыгъдӕгӕй журой. Ӕмӕ мӕхицӕн олхот нӕ рауайы, цыдӕр ныхӕстӕ мын хӕццӕтӕ схауын байдауы, фӕлӕ Тамарайы тыххӕй зӕгъджынӕн проекты мын асйаз мӕ любимчиктӕй иу у Тамара. Тынг хорз, мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, дӕ саскумӕ мимикъайы дӕр куыд куыстай, дӕ хъӕлӕс дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Тынг дзӕбӕх сырӕзтӕ, тынг дзӕбӕх дыл фӕзынди ӕмӕ дын дарддӕр дӕр ӕнтыстытӕ уӕд, кӕд ахизай, уӕд. Ӕма Тамара куд атох кодта? Ӕрдӕгфинал ахизӕн. Мӕ зӕрдӕмӕ сӕ мӕнӕн дӕр Тамарамӕ ис тынг стыр курдиат. Йӕ йӕхӕдӕг нӕма стыр чызг нӕу, фӕлӕ уымӕ гӕсгӕ йӕм ис курдиат тынг хорз. Ӕрмӕстдӕр алыхатт дӕр фӕжурын, мӕхиуӕттӕн дӕр ӕй журын, ноджыдӕр ма зӕгъон, ма тагъд кӕнут. Ма тагъд кӕнут уӕ ӕмзӕвгӕты. Ныртӕккӕ ам хъуыстон пъерехутӕ иууылдӕр уыдысты ростӕвӕрд, фӕлӕ-иу джо тагъд кодта кӕмдӕрты, уый мӕнмӕ гӕсгӕ. Алцыдӕр хорз, иулӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, алкӕмӕн дӕр ма иу хатт дзурын, ма тагъд кӕнут, уый та у уӕ тыхстдзинад, ӕз ӕй хатын, уый у тыхстдзинады тыххӕй ӕрмӕстдӕр. Ӕз ӕй зонын, ӕмӕ Григорий Петрович уый гӕнӕн нӕй, мӕ сын ӕй нӕ журы уый дӕр. Сӕмӕдӕр гӕсгӕ сӕм афтӕ фӕкӕсын байдайы, мӕ тагъдӕй разурун мӕ ма хизун. Уый хатын, ӕз ӕй мӕхӕдӕг ӕй фӕхатын. Сӕттӕ уыди, зоны йе мзӕвгӕ, фӕлӕ джы уӕддӕр мӕ нӕусы тыхстдзинад кӕмдӕр ма ис мӕ цӕхӕуи розмӕ кӕнын байдауы, усы сӕмӕй йӕ тагъддӕр разуруй. Мӕ гыццыл ӕрсабыр и, утафтӕ та мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, тынг хорз уыди. Ос ӕмзӕвгӕ мӕ фыдджы хатт нӕ хъусӕм, фӕлӕ куыд чызгы чызгӕй куыд родӕтта, уымӕ гӕсгӕ йӕ кармӕ гӕсгӕ дӕр ӕй тынг хорз бамбӕрста ӕмӕ йӕ родӕтта. Гри репетицитыл цы бакуыстат, уый равдисынӕн бантыст? Нӕ. Ерынӕй куыд рожырдта, ӕмӕ зӕгъӕм, мӕнӕ ӕрдӕбон дӕр мӕ куыд рожырдтай, уыдон сты бынтон ӕндӕр стыртӕ. Ӕмзӕвгӕ дӕр афоныл ахуыр куыннӕ уа. Ерын дӕр ӕппӕлыдысты куыд гыццыл чызг, афтӕ. Уымӕ фӕтыхтӕ зын ӕмзӕвгӕйыл. Мӕздӕр разы дӕн, гыццыл чызг дӕн, ахӕм зын ӕмзӕвгӕйыл фӕтыхтӕ нӕуи. Бирӕтӕ афтӕ дӕр нӕ разурджысты. Дзӕбӕхӕй разырдтой. Фӕлӕ дӕ бон бирӕ фылдӕр у. Хъуыддаг ӕви мидӕги. Мӕ вӕййын мӕ хеныздӕмӕ сывӕллон сывӕллон дӕ, фӕлӕ астӕкӕды конкурсант дӕ. Мӕ хам мӕлӕуи гыццыл лӕппумӕ, Давид та стыр лӕппумӕ хъуамӕ афтӕ кӕнӕм мӕ Димайӕн хъуамӕ пъаблашкӕтӕ розӕм Давидӕн та нӕ. Конкурсанттӕ стут иуылдӕр гыццылӕй стырӕй, мӕ хъуамӕ уат иуылдӕр. Уӕ бон шас у, уыйас. Уый мӕнӕ Борсӕгмӕ дӕр хауы, фыццаг чи уыдис, мӕ дӕумӕ дӕр. Мӕ дӕ бон та у фылдӕр, Тамар, фылдӕр. Мӕ мӕн афтӕ фӕнды, цӕмӕй ам-иу куы рахизат, уӕд иууылдӕр ам дарддӕр дӕ фӕстӕ чи жура, уыдонӕн дӕр комплекстӕ фӕзына. Сымахӕй тынг сӕм куы ражурат, уӕд хъуамӕ фӕтыхсуис мӕ. Ӕз тасы хъуамӕ саразон, цӕмӕй Тамарӕй хуыздӕр у. Мӕ дӕуӕн та ис уыцы гӕнӕнтӕ, цӕмӕй афтӕ саразай. Фӕлӕ уӕхи вӕрут, ирон адӕм афтӕ у ӕви йӕ нал ӕмбарын, уӕхи вӕрут цӕмӕндӕр. Хабон у заключительный ашы къуырийӕн. Мӕ хъуамӕ дарддӕр дӕр сымахмӕ хъуамӕ уӕ бон шы у, шы арӕзтам, шы суспеват кодтам. Уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ 100% радӕттон. Мӕ хус переход арӕзтам, ӕммадын шы загътай. Нӕ, уышы паузат арӕзтам, цӕмӕй цъусгай дӕр уа, уыдӕттӕ дӕр, дӕ бон дӕр ма сарӕзтай. Хӕлдӕм нӕ кӕн, зын уый журынмӕ хъуамӕ сомбони ӕзун куа этап ӕдӕ хъуамӕ кӕронмӕ радтай мӕ куыд гӕнӕн афтӕ дӕ талант, талантливый чызг дӕ тома. Родӕт, цӕмӕй ам иууылдӕр ахъилауй. Мӕн афтӕ фӕнды. Хорзы, Нӕй то дзӕбӕх, нӕй дзӕбӕх, фӕлӕ ноджы дӕ бон тынгдӕр у. Мӕхӕуи гӕнӕнимӕ кӕмдӕр ӕвзӕрдӕр у. Алкӕмӕ дӕр хаусы журни. Ӕрмӕст мӕнӕ тъумайы не сплен кодтон алкӕмӕ дӕр. Уый гӕнӕнимӕ ӕвзӕрдӕр у, абон дӕхи гыцъыл фӕуром, кӕд мӕ дӕ бон у, уый алкӕмӕ дӕр хауы. Хъуыддаг хорз уыдтӕ, хорз, фӕлӕ мын хъуыд дӕ бон тынг у. Фехъуыстай мӕ, дарддӕр сӕ нал зудзынӕн, сызӕгъин мӕ ног уыдтӕн, уый. Хойодистӕ уыйбӕрц арф хорз ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсынц, ӕмӕ не взаджы тых сӕ фӕрцы ирддӕрӕй зыны. Ӕвӕццӕгӕн, алкӕй цӕстыл дӕр ауайынц нӕ адӕмы уӕззау царды бонтӕ. Йӕхимидӕг нӕ алчидӕр ахъуыды кӕны, дарддӕр нӕ размӕ цӕн тынгдӕр кӕй хъӕуы. Нӕхиодзын ныл кӕй не мбӕлы, байхъусӕм та Шавердаты Аланмӕ. Ӕз уын бакӕсдзынӕн Мамиты Грифы ӕмдзӕвгӕ Хъайтарӕн, Донбассы чи тох кӕны, уыцы лӕппутӕн. Худинагӕн нӕй бынат дӕ тӕгты, Равзардзынӕ уый бӕсты мӕлӕт. Зилы, згъоры скъифты тугдауӕнгты, Рагаланты хъару дӕ фӕуӕд. Иры кадӕн ныфс ӕмӕ сомбон, Иры зӕдтӕ демӕ ӕмдзу кӕнӕд. Нартӕн дӕ сӕ байзӕддаг сӕ фӕдон, Уастырджи хорзӕх дӕ фӕуӕд. Мыггаг дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы, зонӕй, мад йӕ цӕссыг уромы зынтӕй, фыд уӕздан сӕрыстыр йӕ фыртӕй, уарзон чызг суацар кодта мӕй. Мады цӕссыг вдадзы хос фӕуыдзӕн, мадӕн дӕ хъайтар ӕмӕ гӕнах. Мады Майрӕм хуысгӕнӕг дӕ удӕн, фынты дӕлдзӕх ӕхст ӕмӕ гӕрах. Фыды цӕсгом алы уыз фӕивы, куы фӕтӕрсы, йе та ратты тых. Знаг ӕндӕрг фыдбӕстӕ фӕливы, бахъахъхъӕнай, батыхсыл мӕ ныфс. Уарзон чызг ӕнхъӕлмӕ кӕсын зоны, ног цардӕн куы радтай ды фӕндаг. Зоны йӕ, нӕ бакӕндзынӕ хъоды, намыс у дӕ ныфсыты рӕстӕг. Иры богал, мбисонд у дӕ удварн, кадыл та легендӕтӕ цӕуы. Хъахъхъӕн фидар, знагӕй дӕ дӕ къудуар, уый дӕ фырты номдзыддӕр кӕны. Ӕма куыд уыд? Мӕнмӕ гӕсгӕ, алчидӕр ӕй федта, йӕ бирӕ зӕрд низ у. Сывӕллон ӕрмӕст йӕхӕдӕг ӕнкъарӕнофтӕ куы банкъара. Ӕмӕ фырдиссагӕй йӕ бон журын дӕр нал уыди, йӕ кӕнзӕг уыди мӕнӕ афтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, алцыдӕр сарӕзта тынг раст. Фыццаджыдӕр ӕз алы хатт дӕр фӕжурын мӕнӕ мӕхиуӕттӕн дӕр де мзӕвгӕ хъуамӕ дӕ удӕй рацӕуа. Мӕ хомӕн нырма гыццыл лӕппу у. Ӕмӕ йӕ уыйас банкъардта ӕмӕ йӕ удыл рауагъта ӕмӕ ӕгӕр дӕр ма йӕ эмоцитӕ журын нал уагътой. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди тынг. Уыцы эмоцитӕ нырма чысыл лӕппу мӕ уыдӕттӕй мӕнӕ ма кокусон ноджы кӕдӕй ауаза йӕ наставник дарддӕр, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ уыдӕттӕ дӕр тынг дзӕбӕхӕй рождта, мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Тынг дзӕбӕх. Диссаг у, ӕви коры ахӕм ӕмзӕвгӕ куыд ауагъта йӕ удыл хофтӕ йӕ зӕрдӕйӕ рождта. Оксано, ды хъуыды хъуыды кӕныс, куыд дыл бандӕвта? Бандоныл мын хосырдӕм куыддӕр тынчондӕр у бадынмӕ. Алан мӕ тӕккӕ размӕ мӕм кӕсы мӕ нӕма ӕфсӕрабадти йӕхицӕн бадынмӕ. Стем жи нуммӕ куы хӕлмӕ кастиат Тынг дзӕбӕх уыдис. Ӕусы уын вӕрд уыди кӕуын хъӕлӕс. Илья Ильяс бахъардта мӕ йӕхи. Нӕй, уый афтӕ нӕ сывӕрджынӕ. Уый афтӕ нӕ сывӕрджын. Уый уыди йӕхи сӕйраг сыди ӕстӕккӕ. Эммой загъдау, уӕлдай ныхӕстӕ мӕм ницы Алан иу алӕвӕрдӕй иннӕ алӕвӕрдмӕ дӕр иу дӕр не рхӕсджынӕн. Азымле, куыд ӕй схонын. Фау. Алы хатт дӕр вӕййы бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Алы хатт дӕр стӕй ма иу хатт банысан кӕнон, знон ма йӕ мадимӕ уыдтон, кӕдӕм йӕ Изӕрырдӕм дӕр сын вӕччыгӕн вӕййы репетицитӕ ӕмӕ сауы бехъмарӕй. Бекъо. Мӕ цӕдисон федтон, вершинӕ рахызтысты, хӕуысафон дӕр ӕрсӕуы, йӕ куыст кӕны, репетицатӕм ссӕуы, мӕ зынгӕ дӕр кӕны. Мӕ уидзыны. Стыр бузныг. Алан дӕ зӕрдӕ сӕмӕ сынгӕки. Фӕрсгӕ дӕ кӕнын. Цымыдис мӕ кӕны. Уӕддӕр Миндоноцы дӕр ферох кодтой, паузоты дӕр ферох кодтой, фӕлӕ йӕ афтӕ банкъардта сымзӕвгӕ. Мӕ усы рӕстӕджы мӕ нӕдӕр дӕ интонаци хъуыди, нӕдӕр мӕ дӕ пауза хъуыдис. Уымӕн мӕ сӕйраг шы хъӕуы нӕуи аивады аивады текст куы аразы пьесӕ у, мзӕвгӕ у, зарӕг у, уӕлдай нӕу, куы йӕ банкъарай мӕ куы радӕттай, уымӕн дӕхӕдӕгӕн форма куы радтай, уӕд хевӕд росӕвӕсӕгӕй аивад. Мӕнмӕ гӕсгӕ мӕ абонӕй ды дӕ гыццыл зӕрдӕ разырдтай, дӕ гыццыл удӕй йӕ скуывтай, ныхӕстӕджы Уастырджийы Мады Майрӕм. Мӕсыгӕй дӕр сӕ фехъуыстой мӕ усы лӕппутӕ сӕрӕгасӕй сӕ хӕдзӕрттӕм сӕ фӕхӕццой. Уӕмӕ зӕдтӕ зӕрдтӕм фыццагдӕр сыгъдӕг уд сывӕллоны куывд хӕццӕ кӕны мӕ сӕм хӕццӕ кӕнджынисмӕ цы ныххуысгӕнӕг суа, ды та дӕ молодец. Олодмӕн дӕр сӕ модалон ӕвзаг зынаргъ кӕй у, уыцы хъуыды тынг арӕх фехъусӕм. Хуфалӕнӕн уый ӕрмӕст хуымӕтӕджы хъуыды ма хъума. Хъуыддагӕй ӕвдисӕн. Национ проект зӕрдӕхъӕудистӕн ныр цыппӕрӕм афон сӕ бон цы у, уый аразынц се взагӕн. Уӕдӕ сӕ хъӕуы фӕзмын. Байхъусӕм та дзы сӕ иумӕ Бестауты Робертмӕ. Бабаты Виктор Алантӕ Хорӕй хост къолбӕхты рацӕнц морза, Се фсад лӕгӕвзӕрст ӕхсарджын алантӕ, Се ппӕтыл фидар ызгъорӕй хӕдӕттӕ, Се ндон фӕринкӕрдтӕ калынц цӕхӕртӕ. Хъаматӕ фӕрстыл барст, уардта сӕ къухты, Диссаг алайнаг куыд фидауы фсургъыл, Стӕй сӕ саулохаг бӕхтӕ цъӕтӕлвӕст ӕмӕ сӕ барджытау дардмӕ уынӕг цӕст. Размӕ ӕмхуызон рӕмудынц сӕ рохтӕ, Уыдон сӕ барджыты скъӕфынц фыдтохмӕ, Анӕсын тагъд-тагъд сӕ фындзы хуынчъытӕ, Дардмӕ къуыпп дарынц сӕ риуы гуыдыртӕ. Быдыр сауӕдзӕй ызмӕлы бындзорӕй, Чи у алантӕй та хъаджджын ӕхсарӕй, Амӕй ай онгджындӕр, амӕй ай сахъдӕр, Размӕ фӕтӕхынц тыхдымгӕйӕ тагъддӕр. Свӕййынц алантӕ хӕсты бон ӕнгомдӕр, Ноджы ныфсджындӕр, хъӕддыхдӕр, уӕндондӕр. Уӕд уым мӕлӕтыл хъуыды дӕр нӕ кӕнынц, кодӕн сӕ сӕртӕ нывондӕн куы хӕссынц. Алкӕд лӕгдзинад, уӕлахиз сӕ нысан, дардыл фӕйлауы сӕ тохы тырыса, сау зӕхх сӕ бӕхты къӕхты бын ӕнкъуысы, дардмӕ сӕ зарӕг ӕрвнӕрӕгау хъуысы. Оксано, Роберты тыххӕй нын цы зӕгъдзынӕ, дӕ зӕрдӕмӕ куыд фӕцыд? Роберты тыххӕй дӕр зӕгъдзӕн, фӕлӕ ма ис дӕр зӕгъон, тынг ӕхсызгон мын уыди Бабаты Викторы ӕмдзӕвгӕ. Виктор махмӕ куыста иу рӕстӕджы. Иннӕ Виктор Данилович у махӕн хорз лӕг уыди, стихтӕй махыл дӕр-иу ӕмдзӕвгӕтӕ ныффыста. Кӕм махмӕ куыста? Телевиденийы нӕм переводчикӕй куыста. Ӕмӕ иу ныл ӕмдзӕвгӕтӕ фыстон ӕмӕ тынг дзӕбӕх зӕрдӕйӕн дардтон, стӕй ме рвад у мӕ мын ӕхсызгон уыди йе мдзӕвгӕйы кӕй бакастӕ мӕ хорз бакастӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, стӕй тынг дзӕбӕх ӕмдзӕвгӕ уыдис. Бынтон тынг тынг хорз нӕ уыди, фӕлӕ хорз уыди. Мӕ дын стыр бузныг. Ӕмӕ Роберт ӕртыккаг куыд сырӕзт? Диссаг у, фӕлӕ фыццаджыдӕр мӕ хай фӕндыди зӕгъын, нӕуи рост мӕм ӕй радтой дӕ фарст. Джӕхкъухсӕф сорсто Роберт куыд уыди, уымӕ гӕсгӕ хорз стыр къухсӕф сорсто тынг ыл фӕзынди Григорийы куыст Робертыл. Уый мӕ фӕнды бохох кӕнын. Эрын мӕнӕ гыццыл кӕмыты фӕзурын, мӕнӕн мӕхиуӕттӕм дӕр ис ус сыдӕр мӕ майы хуӕрзурын. Ма тагъд кӕнут, ка тагъд кӕнут, уӕд ныхӕстӕ аууилут мӕ цӕ норродӕттут дзӕбӕх. Хауиджы ис, ма тагъд кӕнут, иуылдӕр уын ӕй журын, афтӕ та тынг хорз. Къахсӕфджы кӕй стыр дзӕбӕх къахсӕф. Мӕ бон ӕй нӕ оборын, куыд уыди, куы рбоссыди, уӕдмӕ мӕ нӕ хирын. Роберт Огаровтӕ ма куыста исуӕт. Имма куыд загътай, фӕзындистам, кӕйдӕм бакуыстам. Сысплан кодтам исарӕзтам нырмӕ. Мӕнӕ ирын сымзӕвгӕ уыдис, нӕ разы сы думӕнтӕ уыдис Роберт ӕви исарӕзта, уый гыццыл фӕтагъд кодтай ныхасдӕрджынӕй, фӕлӕ мӕ уыйас ницы у, сӕмӕ тынг бирӕ журӕм. Нӕуи, ну, сӕмӕн нӕуи спортсмен у, мӕ куы тренировкӕты, куы шагат форсмӕ ошыдис йӕ бал, sorry, стӕртӕйныдис мӕ. Чыбырзырдӕй, фӕлӕ уый тыххӕй нӕ уыди дӕр зонын, нӕуи та айразмӕ дӕр нӕ загътон, тӕрнӕнжинӕдтӕм кӕй уый алцыдӕр ӕлхӕны. Тӕрнӕнжинӕдтӕ ис. Рӕхсгӕ дӕр кӕныс ӕмӕ дын бузныг. Байхъусӕм Грикъурдӕй Хуыбиаты Таймуразмӕ. Хетӕгкаты Къостайы фыст ӕмдзӕвгӕ Додой. Додой фӕкӕнат мӕ райгуырӕн хӕхтӕ, сау фӕныкӕй уӕ куы фенин фӕлтау, зӕй уӕ фӕласон а тӕрхоны лӕгтӕ. Иумӕ уӕ фезмӕлат искуы лӕгау. Искӕй зӕрдӕ уӕ дзы нозгӕ нырризӕд, искӕмӕ бакъорат адӕмы хъыг, дзыллӕйы мӕстӕй уӕ исчи фӕриссӕд, иумӕ уӕ разынӕд иу цӕстысыг. Фидар рӕхыстӕй нын не уӕнгтӕ сбастой, рухс кувӕндӕттӕй хынджылӕг кӕнынц. Рухс кувӕндӕттӕй хынджылӕг кӕнынц. Мард нын нӕ уадзынц, нӕ хӕхтӕ нӕ хӕхтӕ нын байстой. Стырӕй, чысылӕй нӕ уистӕй нӕмынц. Иугай нӕ истам, ныууагътам нӕ бӕстӕ, фосдӕр ма афтӕ ныппырх кӕны сырд. Фосдӕр ма афтӕ ныппырх кӕны сырд. Фезмӕл ма фезмӕл нӕ фыййау нӕ фӕстӕ, иумӕ нӕ рамбырд кӕн арфӕйы дзырд, гъе мардзӕ исчи бынтон сӕфт Гъе мардзӕ исчи, не знаг нӕ былмӕ фӕтӕры. Кодмӕ бӕлгӕйӕ ӕгадӕй мӕлӕм. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ мӕм афтӕ касти, Таймуразӕй мӕ куыддӕр фылдӕр мӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕн нӕуи. Мӕ йын Исын, мӕнмӕ гӕсгӕ, рауадаид нолшы дӕр, фӕлӕ нӕ йӕ зонын, цыфӕнды дӕр мӕ бон у ныппарын, фӕлӕ Къостайы ӕмдзӕвгӕты нӕй гӕнӕн афтӕ, нӕй гӕнӕн. Цыфӕнды ӕндӕр дӕр уӕд, ирмӕ чи фӕнды, куыдфӕнды ӕмбарӕд, уыдӕтты гӕнӕн и мӕ цӕстытӕ сыхгӕнон, фӕлӕ ӕз олхотдӕр журын, дзырдтон мӕ журджынӕн, Къостайы ирон фӕндыры ӕмдзӕвгӕтӕ иууылдӕр чысылӕй фӕстӕмӕ хъуымӕ хъомыл кӕниккот уыдоныл. Уый гӕнӕн нӕй мӕ ирон лӕппу Къостайы ӕмдзӕвгӕ афтӕ бакӕса. Кӕд ӕмӕ дын ис, алцыдӕр дӕ ис, хъӕлӕсывӕрд, алцыдӕр дӕ бон уыдаид тынг хорз саразын. Нӕ йӕ зоны, саххосӕгтӕн рауадйӕфтӕ, тыхст уыди, нӕ йӕ сахуыр кодтай, уый дӕ наставникӕй хуыздӕр ничи зоны, фӕлӕ ӕз дӕумӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕн хуыздӕр разурынмӕ. Бахатыр мын кӕнӕд алчидӕр, фӕлӕ афтӕ у мӕ хъуыды. Оксана, ды зӕгъдзынӕ? Таймурази хӕг дзӕбӕх лӕппу, йӕхи адресыл ын ӕй нӕ журын, уӕздан, дзӕбӕх, хъомыл лӕппу, фӕлӕ лӕмӕгъ уыдтӕ Таймураз. Ӕччигӕн бон Гриша зырдта, ӕмдзӕвгӕтӕ нӕ сахуыр кӕнут, уый ды куы зыдтай, адӕй дӕ рӕсугъд хъӕлӕси афтӕ разырдтай, мӕ хуыздӕр нӕй гӕнӕн. Нӕ сахуыр кодтай мӕ афтӕ гыццыл. А так хорз лӕппу дӕ тынг, дӕ сӕрӕнбон бирӕ. Алчидӕр ӕй федта, куыд уыдис, уыди дарддӕр ӕй нал ыздухджынӕн хабар. Хъыг мын уыди, афтӕ кӕй рауадис, бынтон афтӕ нӕ уыди, мӕ нӕ зыдта, уымӕ зӕдтӕ. Фӕлӕ аххосаг уистӕй ӕмбарын ӕй саххосаг у гыццыл несерьезон ахаст кӕй вӕййы гыццыл. Фӕндгӕ та дӕ тынг кӕны. Фӕндгӕ дӕ кӕны, ныфсхаст дӕр дӕ, афтӕ къӕбӕда лӕппу дӕр дӕ. Фӕлӕ гыццыл стӕр та мӕ шежурын байдӕн, мӕ хъӕн байдӕн хъусын. Де мзӕвгӕ дӕр нӕ уыди, сӕрӕй дӕр дын ӕй зыдтон. Фӕлӕ лӕддӕр ныллӕудтӕ, ӕмзӕвгӕ тынг у, хорзӕй равзӕрстай. Ахӕм ӕмзӕвгӕ кӕй равзӕрстай, уый хорз у. Фӕлӕ де мзӕвгӕ кӕй нӕ уыдис, уый дын загътон. Фӕлӕ дӕддӕр уый бафӕндыдис мӕ. Йыл кусгӕ дӕр кодтам, алцы дӕр ыл кодтам. Рӕхсгӕ дӕр кодтой уымӕ, хуыздӕрӕй зыдтой ӕрдӕбон дӕр ма мӕнӕ куы репетици кодтам. Фӕлӕ сӕрсыдис ӕрсыдис бакӕнӕм. Ирнид нӕ кӕнджыстӕм ам стӕр плачевный ныхӕстӕ нӕ. Тому не дыууӕ дӕр стыр лӕппутӕ сты. Нӕй то дӕ мӕнӕ сӕгӕй дӕр Оксанайы загъта, о джах лӕппу, хорз лӕппу, футболист. Грий къурд фӕцис, ныр тобӕ хъусӕм Эммойы къурдмӕ. Фыццаг сценӕмӕ хизы Къуылыхты Давид. Галуантӕ Люда ирон сылгоймагӕн. Нӕ Иры чызджытӕ, нӕ судзгӕ цырӕгътӕ, сӕрбахъуыды равдисут стыр лӕгдзинад, ӕнувыд зӕрдӕтӕ, рыстзӕрдӕ бӕлӕттӕ, уӕ уарзтӕй фидауы нӕ адӕмы цард. Нӕ хӕдзӕртты фидыц та урс дидинджытӕ, уӕ ныфсӕй мах царды уӕндонӕй цӕуӕм, уӕ рӕсугъддзинадыл уын зарджытӕ уафӕм. Нӕ цард уын уӕ къухтӕм рӕдауӕй дӕттӕм. Уӕ уӕздан уӕхсчытӕм зындзинӕдтӕ райсут, хъысмӕтимӕ схӕцут куы бахъӕуы сӕр. Ӕнхъӕлмӕ кӕсын та хау чи зоны сымахау, нӕй а-зӕххыл Иры чызджытӕн ӕмсӕр. Нӕ Иры сылгоймӕгтӕ, Иры хӕзнатӕ, сыгъзӕринау дарут сылгоймаджы кад, уӕ хъару уӕд бирӕ, уӕ тых та ӕндонау. Цы уаид, цы уаид ӕнӕ сымах цард? Уӕ фӕрцы ис а-зӕххыл уарзт ӕмӕ амонд, уӕ фӕрцы нӕ къуымты фӕсудзы цырагъ. Нӕ уӕздан сылыстӕг, уӕ цӕрӕнбон бирӕ, нӕ къул кӕнут сӕртӕ зындзинӕдты раз. Нӕ Иры сылгоймӕгтӕ, Мады Майрӕмтӕ, нӕ сӕрыстыр зӕдтӕ, табу уын кӕнӕм! Нӕ Иры чызджытӕ, нӕ сӕртӕй уын кувӕм, нӕ зӕххон хуыцӕуттӕ, уӕ рухсӕй цӕрӕм! Грида хорзӕхӕй. Дӕ карз хъуыдымӕ дӕн хъусӕн. Хорзӕй разырдтай. Дӕ къухтӕ куы нӕ тылдтай, уӕд. Гӕр бирӕ у къухтӕ. Ну, ныр не мбарын, фӕлӕ хъуамӕ афондын у, цӕмӕй къухтӕ уыйас ма интонацион тынг дзӕбӕх дӕ хъӕлӕс йӕ гаччы фӕкӕны, ӕмбары сӕ сӕвзӕрдта уый. Фӕлӕ къухтӕ аззадысты уӕлийӕ. Нӕй хорз дӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ хайразмӕ хуыздӕр уыдтӕн. Нӕуи. Бирӕ хуыздӕр. Ерын мын дӕ гӕнӕнтӕ дын зонын, дӕ бон шосы уый зоной размӕ тынг дзӕбӕх уыдтӕ. Мӕ уымӕ абаргӕ ерынмӕ цыдӕр нӕ дӕлбадис кодтон, куыд дын ӕй зӕгъон. Фӕндыдис мӕ за ныртӕккӕ Давид Тохъомӕ цыдӕр фокус сараза, мӕ та мӕ хъуамӕ дисы баппара. Уымӕ мӕ хашы проекты мӕн дисы ӕфтауц, сӕмӕн ӕй зонын, мӕ уый размӕ ӕддӕ мӕ мӕ гыццыл дӕр ма кодта уӕд. Мӕ дӕхивӕд курдиат уыдтон, уый нӕ раргом и. Мах хосӕуди, да хосӕуди, рӕстӕг аххос у не зонын, фӕлӕ ерын та раргом дӕ. Мӕ мӕм афтӕ касти, ныр цыдӕр фур. Ерын шуди дӕр хорз уыди, борсӕй дзӕбӕх уыдис. Фӕлӕ мӕ йын сӕххус у. Дзӕбӕх уыдис, куыд ӕй зӕгъон, фӕлӕ мӕ дисы мӕ нӕ баппӕрстой мӕн. Нӕ то хорз. Оксано, ӕммой къурдӕй цы зӕгъдзынӕ? Грий къурдӕй куыд дзырдтой, уымӕй дӕр афтӕ зӕгъ. Мӕ хъуыды ӕз кӕдфӕнды дӕр ӕргомӕй зӕгъын байдон, фӕлӕ ахауынты тыххӕй мӕ ныхас зӕгъун знон. Уӕлейӕ репетици кодтам радиойы залы. Мӕ Георгий рбацыди. Афтӕ йӕхицӕн уызджӕхы сбадти, спокойно бады мӕ зӕгъдзӕн. Хинӕй зӕгъын, бӕрнон бӕрӕгӕй нӕ зонын, фӕлӕ зӕгъӕн, дыгӕйттӕй хауджыстут. Мӕ афтӕ нӕ бадти. Ай сау бонтӕ! Афтӕ сӕрлхӕсыди. Ай сау бон! Сымахӕй та шиппор, дӕуӕй та шиппор, дыууӕ хауы. Хо. Шиппор. Вот можно шабар бокут. Шиппор, дӕн дӕр шиппор. Мӕнӕн шиппор сты, мӕ. Мӕнӕй дӕр та хауы. Дӕуӕй та дыууӕ. Мӕнӕн Давид алы рӕхыстӕй дӕр мӕ зӕрдӕ балхӕны. Сте Иры чызджытыл нӕ зыдта, мӕ йӕ цъӕх рӕсугъд сӕстытӕй ме зӕрдӕм куы рбакасти. Уӕд-иу мӕхи фегъӕлдтон сыхуыйны. Амазонка. Стыр лӕгау у, дзӕбӕхӕй равзӕрстай, дзыгъӕлттон мӕ дыл хохӕм сыдӕр. Махӕй борӕй сӕлстон. Сыдӕр ӕндӕрхуызон ӕмдзӕвгӕ мӕ тынг дзӕбӕх, Давид. Дарддӕр дӕр афтӕ. Бирӕ ӕнтыстытӕ дын Дженни, дзӕбӕх куы кусай, ӕмӕ мӕ дӕхӕдӕг дӕхи ӕндӕр уӕд. Сыдӕриддӕр Давид хъавыдыстӕм саразынмӕ, уый сарӕзтой. Бузныг дын. Тынг хорзӕй разырдтай. Мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм уыди иу сылгоймаг дӕр, ахӕм нӕ баззади, кӕмӕ нӕ бахъардтой, мӕ йӕ зӕрдӕ кӕмӕн нӕ барухс и. Мӕм афтӕ кӕсы. Бузныг, Давид. Нӕ мадӕлон ӕвзаджы рӕсугъддзинад ӕмӕ бирӕ цӕрӕнбон махӕй алкӕмӕй кӕнгӕ дӕр у. Цас не взагыл фылдӕр дзурӕм, уый бӕрц нын фылдӕр цӕрдзӕн. Ӕмӕ размӕ дӕр рацӕудзӕн. Уӕдӕ алы хатт дӕр уӕм не взагыл дзурджытӕ ӕмӕ дарддӕргӕнджытӕ. Байхъусӕм Плиты Данамӕ. Галуанты Людӕйы фыст ӕмдзӕвгӕ Дӕумӕ уынӕрмӕ каст. Уарзтыл алчи нал ӕууӕнды абон. Балхӕнынц ӕхца ӕмӕ уындӕй. Ис мӕнӕн зӕрдӕ, хъӕуы дӕ. Айсай, ма бауарз ӕгомыгӕй, цъындӕй. Бахъахъхъӕн мӕ хъыг ӕмӕ цӕссыгтӕй. Бахъахъхъӕн мӕ хъузоны цӕстӕй. Бахиз-иу мӕ сау удты ӕвзӕгтӕй. Хъахъхъӕн мӕ фыдбылызӕй, рыстӕй. Ма мӕ схъӕр кӕн алкӕмӕн. Нӕ хъӕуы, циндзинады. Маст дӕр дӕу дӕн, рмӕст дӕ курын. Ма мӕ фӕсай макуы, раст мын дзур, цыфӕнды уа уӕддӕр. Бавӕр мӕ цырагъ дӕр ӕмӕ уарзтӕн, бавӕр мӕ дӕ фӕндаджы ныфсӕн. Бавӕр мӕ дӕ рухс сӕнтты уӕлмонцӕн, бавӕр мӕ сӕрбахъуыды уысмӕн. Баууӕнд мыл, ды дӕ иунӕг уалдзӕг, баууӕнд мыл, ды дӕ иунӕг уарзт, баууӕнд мыл, ды дӕ иунӕг зарӕг. Алы бон дӕумӕ у нырма каст. Оксано, куыд фӕцыд дӕ зӕрдӕмӕ, Дана? Сывӕллӕттӕн тынг зын вӕййы азым зӕгъын дӕр куыддӕр. Ӕрдӕбонӕй Гри Давидӕн ӕндӕрырдӕм загъта, стӕй Данӕн ӕндӕрырдӕм зӕгъджынӕн. Уый размӕ мын хуыздӕр фӕсидтӕ. Абон дӕр гыццыл дӕ зырдыгъӕд буквӕтӕ куыддӕр Английы сӕрдисмӕ Шыдар, хо, гыццыл дын шыдар эдис. А так дӕ хъӕлӕс дӕр дзӕбӕх хъӕлӕс у, дӕ ролӕвӕрд дӕр, фӕлӕ куыддӕр буквӕтӕ дын кӕмдӕр ӕндӕрхуызӕттӕ вӕййынц мӕ чызг. Ӕз дӕ бахъуыды кодтон, уый размӕ та кӕсгӕ дӕр мӕ тыхджынты рӕнхъы мын уыдтӕн. Модарджы дӕ, фӕлӕ абон куыддӕр гыццыл-гыццыл бынтон хорз нӕ уыди, афтӕ зӕгъӕм. Бахатыр кӕ, бузныг, дӕ сӕрӕнбон бирӕ. Три ды дӕр афтӕ хъуыды кӕныс? Ӕмзӕвгӕ сыхъуыдис уиродӕттӕ, фӕлмӕнзинад, Цыдӕр арӕхстгай кӕдӕй расурын, афтӕ арӕхстгай мӕнӕ цыдӕр хрусталь сымӕлдис дӕ къухы ӕмӕ ма ӕрхауа, ма фӕцъӕрӕмӕхст уа, ӕрӕгыл ма абада, афтӕгондӕй йӕ куыддӕр зыдтай, ӕмӕ мӕнӕн фӕстис уый мӕ зӕрдӕмӕ. Фӕстаг куплеты уый мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ у, уый дохуыргӕнӕг куыд сныв кодта, фӕлӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ фӕстаг куплет кӕс, уымӕн ды дӕ иунӕг цыдӕр иунӕг зарӕг сызжурыс. Уым хъуамӕ Уыдаид боле фылдӕрӕй хъуамӕ баууӕнд мыл, ды дӕ мӕ иунӕг зарӕг. Уымӕ ды нӕ журыс ды иу кӕй дӕ, нӕ, уый у, уымӕ ӕндӕр бынаты вӕрыс, ӕмӕ вӕччигӕн хъуыдаид афтӕ, цӕмӕй савд усы ныхасыл ды дӕ мӕ иунӕг зарӕг. Баууӕнд мыл, ды дӕ мӕ иунӕг уарзт, видишь, дӕр журыс, нӕ, уалзӕг чидӕр дӕ. Ну, зарӕг дӕр иу дын у, иунӕг зарӕг, уалзӕг дӕр иунӕг у мӕ уый комплименттӕй ныппарыс, ыппарыс мӕ, куыддӕр ӕй хъуыди бахахх кӕн. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ. Нӕуи та шы сарызтай, уый мӕнмӕ гӕсгӕ у де мзӕвгӕ. Мӕ дзӕбӕх родӕттой. Ӕмӕ розы сӕ хъуыдыимӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ Дона сарызта алшыдӕр, куыд ын ӕй зыдтон, фӕлмӕн зинодӕй дӕр, подачӕйӕ дӕр, сӕстынгосӕй дӕр, сыдӕйддӕрджы хъуыди уыдон раст сарызтой. Григорий Шалжуры уыл мах зыдтам. Фӕстаг куплет мӕнӕ ды мӕ иунӕг именной уым гыццыл сӕ уыдон дӕр рохсӕн кӕнӕм. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм хуызы дӕр хорз уыди, мӕнмӕ гӕсгӕ. Бузныг. Уӕдӕ та байхъусӕм Хостемы къордӕй Биозырты Димитрмӕ. Козаты Эльзӕйы фыста ӕмдзӕвгӕ «Ралыгъди маймули циркӕй». Алыгъди маймули циркӕй, Никӕй нӕ хъыгдардтам, никӕй. Кастис фӕйнӕрдӕм фырдисӕй, Сонт зӕрдӕ нал кодта уисӕн. Циркӕйӕ нал фӕндыд кафын, Уыцы уӕззау куыстӕй рафтыд. Ам ныр йӕхицӕн уӕгъдибар, Ничи йӕм хыл кӕны иу дӕр. Бӕлӕсты цӕнгтыл сбыры, Рог уӕлдӕф адӕм ныхъхъуыры. Терчы йӕхи хорз ныннадта, Урс кӕсаг дӕр дзы ӕрцахста. Цас фӕхъуыд горӕты уынгты, стыллиси фырцинӕй рыгты. Цыма йӕ фынгты уыд, афтӕ Теркмӕ рог уӕнгтӕ бахста. Сайдта йӕ рог цард йӕ фӕдыл. Циркмӕ йӕ здӕхын нӕ фӕндыд. Сфардӕг зӕрдӕрайгӕ хъӕдмӕ, цыма йӕ райгуырӕн хъӕмӕ. Цас ис ам хъӕды рӕгъӕддӕр, бур кӕрдо, зӕгъай, мӕнӕргъы. Зӕрдӕ тӕлфыди фырцинӕй, фӕлӕ йыл разылдис хинӕй чидӕр. Уый циркмӕ хӕрзгӕнӕг фӕзынд. Уӕ маймули хъӕдмӕ фӕлыгъд. Ӕппӕт дӕр фӕдзырдта ӕргомӕй, нӕ йӕ хонын барӕй, йӕ номӕй. Хӕрзгӕнӕгӕн 5000 радтой, фӕстӕмӕ йӕ циркмӕ рластой. Маймулийы. Дейрын зӕххимӕ куыннӕ срост кӕной. Бонымыхта маймули. Дейрын куыннӕ боной кӕной. Ӕз афтӕ нымайын, мӕ сценӕйыл ис артист куы рлӕууа ӕмӕ дӕ цӕмӕйдӕр дисы куы бафтауа, ӕви дыл куы бандава, эмоциональный дӕ цъус шы журнӕй фӕндыди, шы эмоцийӕ фӕндыди зрителӕй райсын, уый куы басырын кӕна, уӕд рамбылдта хуыйнӕуи. Ерын ам нӕдӕр интонацион ӕвзарджынӕн, нӕдӕр цыдӕр паузӕтӕ агурджынӕн, цыдӕртӕ джын агурджынӕн, уымӕн ӕмӕ ӕндӕр цыдӕр фӕстис мӕ зӕрдӕмӕ кӕсы, мӕн нал фӕнды интонациты кой кӕнынмӕ, цыдӕр формат агурӕн. Фӕсти мӕ зӕрдӕмӕ. Курдиатджын сывӕллон дӕ, кусын дӕн ма бирӕ хъӕуы ныхас цӕрджынӕй, фӕлӕ ныртӕккӕ сарӕзтай уый фӕсти мӕ зӕрдӕмӕ. Оксана Хъусандан. Димитрӕн уоли зӕгъун сӕргӕ-сӕрӕнбунти архайӕн мӕ зӕсгун сугъдӕг уомӕй ӕппӕт адӕмы журнал никӕмӕ фӕзӕрдтон маймулий туххӕй. Тынг фӕсыди мӕ зӕрдӕмӕ. Ӕмӕ иумиаг сисгӕ зӕгъӕм, алы хатт дӕр мын тынг фӕсӕй мӕ зӕрдӕмӕ. Стӕй ма ахӕм ӕмдзӕвгӕтӕ равзары, кӕсы сагӕй дӕр равдисджын куыд ӕмбӕлы мӕ куыд хъӕуы, афтӕ дзӕбӕх. Тынг дзӕбӕх уыдтӕ, Дмитрий. Тынг дзӕбӕх. Ӕмӕ дӕ хъуыдымӕ бозодисмӕ, розы дӕ сӕ хъуыдыимӕ? Разы дӕн. Дмитрий у тынг курдиатджын сывӕллон. Йӕ гӕсгӕ, ӕз ма иу хатт уый размӕ дӕр афтӕ зыдтон. Курдиатджын сывӕллон у. Гыццыл эмоциотӕ мӕнӕ кӕсыд уыдоны ноджы ирддӕр уыдысты, гыццыл ӕвӕццӕгӕн ноджы ирддӕр ирддӕрӕй сӕ дӕтта. Хӕусы фиппаинаг мӕм ис, ӕвӕццӕгӕн уый дӕр кӕмдӕр гыццыл отыхсти, уӕдӕ нӕ тыхсгӕ куыд. Мӕ сдӕрӕтты мын цъус ивӕзта йӕ ныхӕстӕ кӕмдӕр ивӕзта, сынӕуорзын. Мӕ ул дӕр бирӕ фӕзырдтам, иуыл дӕр мӕ ахӕм бадынч, иумӕ кусын байдам. Мӕ мын сӕ кӕмдӕр фӕстӕмӕ мӕ нӕ афтӕ стӕрхуызон ивазын райдыдта, фӕлӕ уыдӕттӕн дӕр ницы у. Бузныг, Дима. Адӕймагӕн тесты фӕндагыл цӕугӕ зындзинӕдтыл ӕнӕмӕнгдӕр ӕмбӕлдзӕн. Сӕйраг у рӕдыдмӕ нӕ кӕсгӕ, йӕ куыст кӕронмӕ бакӕна. Ныр та байхъусӕм ӕмӕ къордӕй Уалыты Аланомӕ. Мӕргъиты Ирбега фыст ӕмдзӕвгӕ Цхинвал. Леуахи уӕрӕхдӕрӕй кӕм уайы, хӕхты рӕбын айтынг ис нӕ ком. Цъититӕ та ӕрдзы уындӕй тайынц. У фӕлыст, сыгъдӕг тыхтӕй йӕ ном. Незаманты равзӕрдис ам сахар. Хуры фырттӕ схуыдтой йӕ Цхинвал. Алкӕмӕн ам кувӕндон йӕ хӕдзар. У Хуыцауӕй сагсуртӕн лӕвар. Карз дугтӕ йӕ фӕлгӕтты хылдысты, Балгай йӕм тыхгӕнджытӕ бырстой. Знӕт арты-иу рухс къуымтӕ сыгъдысты, Милмӕ та йӕ раст удты хстой. Фениксау ӕртхутӕгӕй-иу сыстад, Айнӕгау нӕ йын уыди сӕттӕн. Сахъ фӕсивӕд зӕдтӕ сты йе фсад. Стыр Хуыцауӕн уарзон уастӕн. Цхинвал у ирон адӕмы уаскъӕс, ардхӕрӕн, мыггагмӕ та йӕ сом. Дуджы фарн, дӕ рухс цырӕгътӕй рахӕсс, фарны тӕгтӕй барайа йӕ сом. Оксону цы зӕгъдзӕн, сходисӕгӕй? Сходисӕгӕй дӕр уал зӕгъдзӕн, фӕлӕ Ирбег ахӕм ӕмдзӕвгӕтӕ фыста, уый зонгӕ дӕр нӕ кодтон. Дзӕбӕх ӕмдзӕвгӕ. Зӕрд поэтты дӕр Куыд зӕгъы Грия, Зайна дӕр дзырдтон Ирбегы дзӕбӕх зонын, фӕлӕ ахӕм дзӕбӕх ӕмдзӕвгӕтӕ фыссы. Уый дӕр мӕнӕ Аланайы фӕрсы базыдтон, Эммайы фӕрсы. Тынг дзӕбӕх ӕмдзӕвгӕ у, тынг Дуду дзӕбӕх чызг у. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕмдзӕвгӕйӕн, куыд ӕй зӕгъон, куыд ыл ӕмбӕлди, афтӕ йӕ зыдта. Алы ӕмдзӕвгӕ ис гӕнӕн ӕндӕрхуызон бакӕсай, гӕнӕн ис ӕндӕрхуызон бакӕсай. Хас ӕмдзӕвгӕйы куыд хъуыдис Цхинвалы тыххӕй, шы зӕрдӕйы уагимӕ мӕ шы эмоциятимӕ хъуыди, Аланӕ афтӕ бакасти. Дӕ сӕрӕнбон бирӕ, тынг хорз. Куыд ӕргъӕвтӕ сӕмӕ зыдтой, куыддӕр Ин ахуыргӕнӕг наставниктӕ нӕ афтӕ загъта, дӕ хъӕлӕс, уымӕн дӕ фӕрсун дӕ хъӕлӕс, ну, дӕ зӕрд сахӕм. Дӕхӕг дӕр афтӕ журс, нӕ? Нӕ йӕ фӕлмӕнӕй разырдтай, бахъавыдтӕ сӕ йӕм куыддӕр афтӕ уыцы уарзондзинад равдисай. Фӕлӕ сӕмӕ нӕ журнализммӕ ӕмзӕвгӕ уым хӕхтӕ, ну куыддӕр эпизмджы ис ӕмзӕвгӕ, нӕ ис чыздӕр тыхӕлжурӕг у ма стыр горӕт кӕй у, рагон горӕт кӕй у, тыхджын горӕт, ахӕм куыддӕртӕ ӕмӕ афтӕ куыддӕр. Ӕнӕуи курдиатджын чызг кӕй дӕ, уый бӕрӕг у. Ӕвӕццӕгӕн дӕ репетицитӕм арӕхстисӕмӕ бӕрнджинон чи хӕссы, ахӕм зынӕдыл. Фӕлӕ куыддӕр уфтӕ сымӕ ӕви де мзӕвгӕ нӕ гӕнӕн дӕн дӕрс дӕр ӕмзӕвгӕ хъӕусӕмӕй дӕ миддуне кӕсу, фыццаг урдги хъӕусӕмӕ уый фылдӕр розыно. Нӕ йӕ дзӕбӕх разырдтой, фӕлӕ мӕм уфтӕ кӕсы мӕ дӕ бон у хорз кӕй дӕ уфтӕ кӕй сӕвыс, кӕй дӕ фӕнды, кӕй тырныс, уый дыл зыны де мзӕвгӕ кӕй зырдтой, уымӕй дӕр. Мӕ мӕ фӕндид, цӕмӕй дын уфтӕ цыдӕр яркигонд куыддӕр уай, ярки уый нӕ журын мӕ хъӕр кӕной, мӕ сдӕр кӕной, фӕлӕ мӕнӕ сохӕм форма зӕрдты низдӕны хос сохӕм уфтӕ уымӕ ввахс ӕмзӕвгӕ сыдӕр уа, мӕ уӕд ирдӕй розынджынӕ. Аланашагӕй дӕр у тынг сывӕллон ссӕуы йӕ алы хатт дӕр рӕстӕгыл, никуы уыцы хъуыддӕгты уӕлдӕр тынг хорз. Фӕлӕ йӕхӕдӕг дӕр ӕй зоны, иууылдӕр ӕй зонӕм, мӕнӕ йын цы хъӕлӕсы уаг и, уым куыдфӕнды алы хуызы дӕр ӕй архайдтам, афтӕ дӕр, усырдӕм дӕр. Мӕ ӕз бамбӕрстон, мӕ ацы сывӕллон нӕй йын уыцы мӕнӕ афтӕ куы вӕййын бойдау хъӕр нӕ, фӕлӕ куыддӕр ӕндӕрхуызон хъӕлӕсы уогӕй ма куыддӕр бакӕнӕм. Акуыстам ыл, куыстам ыл, фсынынджы рауади, уый рауади, кӕйдӕр загъдау, уый тыххӕй мӕ ӕз ӕй ӕргом журын, алчи, алкӕмӕн ӕмхуызӕн фӕйттӕ нӕ вӕййын бойдауы фадӕттӕ. Хъӕлӕсы уагӕй дӕр, чидӕр ахӕм у, чидӕр ахӕм у. Нӕ бон куыд уыди, уый ӕппӕт дӕр сарӕзтам, ӕмӕ куыд рауади, афтӕ рауади. Бузныг, Алана. Кӕд иннӕ хатт нӕ дзурын дарддӕр дӕ хъысмӕт проекты куыд уыди, фӕлӕ мӕнӕ дын сымзӕвгӕтӕй аргъӕуттӕ. Кӕд нӕ зонын дӕ хабӕрттӕ куыд уыдысты, фӕлӕ кӕд уой де мзӕвгӕтӕй Мӕнӕ, мӕнӕ ды цы журыс, ахӕм зӕрдыгъӕдын ис, сӕрды дӕр афтӕ мӕнӕй ноивгӕ никуыд. То есть мӕнӕ даже мӕнӕ цыдӕр ивазгӕгонд, цыдӕр хуызон, шмо мӕнӕ куыройдон бойдоргъо роздӕри оргӕттӕ куы зырдтой, цыдӕр о, мӕн ахӕм сӕрды дӕр нохӕм истӕ иуылдӕр тынг хорз зонын, алы бон дӕр ӕмбӕлӕм мӕ йӕ ӕмбарын мӕ йын ахӕм у сӕрды йӕ зӕрдыгъӕд мӕнӕй уый природау мӕнӕй мӕ бон аивын нӕу хъыгагӕн. Ӕмӕ къордӕн возодис иу хаодисӕг мӕм байхъусӕм, уый та нын у Елойты Екатерина. Баситы Зӕлинӕ фыст ӕмдзӕвгӕ «Ирон ӕвзаг». Мӕ уды рис, мӕ мадӕлон ӕвзаг, Ды намыс дӕ, ды царды дӕ мӕ кӕрдзын, Ды дӕ мӕнӕн мӕ ном ӕмӕ мӕ уаг, Мӕ зӕрдӕйӕн йӕ цин ӕмӕ йӕ хъӕрзын. Куы зӕгъон, уарзын мадӕлон ӕвзаг, Кӕнын ын аргъ, фӕлӕ йӕ хорз нӕ зонын, Кӕй сауыл хызт фӕуыдзӕни мӕ фаг, Кӕд ӕз мӕхи ӕцӕг ирон фӕхонын. Кӕд уарзыс ды дӕ мадӕлон ӕвзаг, Уӕд хъуамӕ туг дӕ тугдадзинты хсида, Цӕмӕй ӕргом дыл ма фӕхуда знаг, зӕгъгӕ. Дӕхӕдӕг дӕр нӕ зоныс, чи дӕ. Фыдӕлты бын нӕ мадӕлон ӕвзаг. Ӕмӕ куы рлӕууа искуы ды сӕ цуры, Кӕндзысты уӕд мӕрдты бӕсты хӕснаг. Уый махӕй нӕу, уый не взагыл нӕ дзуры, Ӕмӕ йӕ уарз нӕ мадӕлон ӕвзаг. Нӕ намыс у, нӕ адӕмӕн сӕ фидӕн, Цӕмӕй кӕстӕр дӕ ма фӕрса, мыййаг. Зӕгъ-ма мын, зӕгъ, ирон дӕн ӕви чи дӕн? Гриходисӕг куыд сырӕхст? Не зонын, наставник сплан кодта, сныв кодта сымзӕвгӕй, фӕлӕ йӕ ӕндӕр форма хъуыдис раттын нӕмӕнгӕй. Гӕнӕн махӕн форма уыдис, фӕлӕ ӕз ахӕм формӕимӕ разы нӕ дӕн. Нӕуи та ӕм кӕс мӕ кӕс нывы хуызӕн у. Ӕз уымӕ кастӕн зӕгъӕн, куыд рӕсугъд сывӕллӕттӕ нӕм ис Ирыстоны. Ды уойс исты актриса стырӕй, ӕви исты ахӕм хайадисӕг. Дӕ мадмӕ дӕ фыдӕн бахъомыл у нӕнизмӕ дзӕбӕхӕй. Оксана Антоновна цы зӕгъдзынӕ хаодисӕгӕй? Екатеринайы тыххӕй ӕз дӕр мӕ хъуыды зӕгъджын. Мӕнӕн мӕхицӕн дӕр ныллӕг хъӕлӕс и. Афтӕ мӕ чызгӕн дӕр ахӕм хъӕлӕс. Сӕлаздыл сӕ 21. Мӕ чызгыл 8 Ӕмӕ ӕмӕ уыйас фӕлмӕн мӕ йе ӕмдзӕвгӕ мӕ чызг куы жырдтаид, уӕд ростсымӕ мӕхӕдӕг журы. Кӕмдӕрты цыдӕртӕ уыдис, кӕсы акценттӕрӕй нысан кӕнын хъуыдис, кӕд ирон дӕн, уӕд чи дӕн, ӕз чи дӕн, ме взаг куы нӕ зонон, уӕд ӕз чи дӕн. 100% зонын ӕй мадын сӕ жырдтаид мӕ чызг, амыдтаид дын сӕ. Фӕлӕ сӕ ӕвӕццӕгӕн кӕмдӕр дӕгвӕрсты ауагътой, нӕуи та гризагъдау кӕсынтӕй дӕм не фсӕдӕм. Ӕмӕ дӕр лӕмбынӕг хъусӕм розы дӕм сӕ хъуыдыйыл. Мӕнмӕ гӕсгӕ ном. Розы дӕн, сдӕрдтӕ загътой раст. Знон ма куыстам мӕ Катя йӕхӕдӕг дӕр зоны, мӕнӕ иумӕ хизын байдайын, мыл сӕ зӕрдӕ дӕр нӕ фӕхудти, куы фӕсайсыдӕддӕр ма йын зыгъд зӕгъын. Катя зӕгъӕн, мӕнӕ фарстатӕджы кӕмимӕджы удӕттыл мах уый размӕ дӕр мӕ гыццыл мӕнӕ Григорий сызуры абарудта джис, кӕсытӕ мын арыстон сӕ, мӕнӕ йын сарыстон, фӕлӕ иу стӕй фӕстӕмӕ Мӕ та-иу уӕддӕр уже офтӕ-офтӕ куддӕр ма мын тынг фӕзыни ророст сӕ кӕнун. Хотя мӕн ныфс уыди, шыддӕр кӕсыдӕр хӕттыты-иу ын рауади. Фӕлӕ ма мӕнӕ куывджыты тыххӕй дӕр загътам, мӕнмӕ гӕсгӕ знон ма куыддӕр-иу тынг фӕллодӕй-иу нӕм ӕрбацыди Катя, фынӕй дӕр-иу нын боси. Сагӕй дӕр, ӕмӕ устает я мӕнӕ момо дӕр бофӕллойы, бофӕллойы. Мӕнӕн офтӕ ӕз никуы хъуыды кӕнын, ахӕм бон ма куы рбасади, йӕ сӕр куыддӕр офтӕ ӕрывӕрдта. Офтӕ-иу нын бофынӕй. Мӕ мох офтӕ ботыстӕм. Мӕ то есть йӕ род куы рсыдӕд, йӕ рой кодтам. Сайт хӕжурын. Чи зоны, ус алырдӕм дӕр ин волейболмӕ дӕр ссӕуы, мӕ куыддӕр мӕ гӕнӕн ис мӕ ин усы сыдӕр гыццылӕй пырх кодта. Ин ӕрмӕстдӕр офтӕ целино правлино кодта гӕнӕн и ӕртымбылыдаиккам, фӕлӕ офтӕ рауади, нӕуи хорз, бузныг. Ныр та Джиутоксоны къорды род у. Цӕй ма дын байхъусӕм дӕ фыццаг хъодисагмӕ дӕр. Фыццаг сӕ сценӕмӕ хизы Ӕлборты Лана. Бутаты Ритӕйы фӕстӕмдзӕвгӕ «Фӕнды мӕ». Фӕнды мӕ, куыд азӕла Иры мӕ зарӕг, Нӕртон тых йӕ мырты, йӕ дзырдты куыд уа. Куыд ныффыссон искуы ӕмбисонды кадӕг, Йӕ хъайтар нӕрӕмон ирон гуырд куыд уа. Фӕнды мӕ, куыд ысуа Ирыстон бӕллиццаг, Йӕ дзыллӕй фарнӕй куыд кала тӕмӕн. Куыд нын уа фыдӕлты взаг ӕнусы цӕрӕццаг, Нӕ хистӕр дзырддзӕугӕ, нӕ кӕстӕр сӕрӕн. Фӕнды мӕ, Иссӕтӕ куыд сарӕх уой Иры, Хӕхбӕсты кӕддӕрау куыд ӕнхъӕвза цард, Нӕхи зӕххыл рзайгӕ нӕртон хоры фсиры, Куыд уынӕм нӕ сомбоны фынджы бӕркад. Фӕнды мӕ, фӕйнӕгфарс болатӕ куыд гуыра, Ирон лӕджы ндӕргӕй куыд ысхъиуа знаг. Ӕфхӕрдты хӕсанӕн ын рохгонд куыннӕ уа, Куыд тасуа лӕджыхъӕд, кӕддӕрау сӕйраг. Фӕнды ма мӕ ноджы, куыд зона мӕ кӕстӕр, Нӕ фысджытӕ не сты Шекспирӕй дӕлдӕр. Нӕ номдзыд фыдӕлты кад ног дуджы фӕлтӕр, Куыд сиса хӕзнатӕ мӕ мулкӕй уӕлдӕр. Бӕркады къус фестӕд мӕ гыццыл Ирыстон, Йӕ цардмондаг хъӕбултӕй райгонд фӕуӕд. Мӕ фӕндиӕгтӕ искуы мӕ цӕстӕй куы фенон, Уӕд-иу нӕ кӕмтты мӕ зарӕг нӕрӕд. Эммоллона куыд сырӕхст? Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Эмоционально мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди тынг. Кӕмдӕриддӕр джы сыхъуыди саразын, мӕнмӕ гӕсгӕ рост вӕрд уыдысты, рост арызт уыдысты, ӕрмӕст ӕз иу хатт ма зӕгъон, ма тагъд кӕнут уӕ строчкоты, маджы тагъд кӕнут. Уый тыххӕй ма эмоционын ростӕй аразыс, фӕлӕ фӕлӕ мын не свог вӕййыс ӕмӕ йӕ уый тыххӕй мӕ тагъд нӕ журыс. Мӕ хаусы тагъддзинадыл гыццыл куы рхӕсса асы ӕмзӕвгӕ, ӕз асы ӕмзӕвгӕйы кой кӕныны, уӕд ын, уӕд ын тынг хорз ӕмзӕвгӕ рауадаид, тынг ыл фидауы, мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Гриот цӕхӕлдисӕджы тыххӕй цы зӕгъдзынӕ Том? Кӕдӕм тагъд кӕныс, хӕймонын зӕхх. Алцы дӕр дӕ ис. Дӕ тембр кӕсуй та у мӕнӕ ӕрзӕй тынг цымыдисон хъустӕн ӕхсызгон хъусӕн суохӕм мыр. Ӕмзӕвгӕтӕ кӕсын бодосисы запистӕм. Кӕс, кӕс, хъусыс сӕм кӕмӕ. Нӕ, нӕуи мӕнӕ Инстаграмты вӕййы кӕмдӕрты. Куы кӕсын чмзӕвгӕтӕ. Аннамӕ кӕсын бодос, игайанмӕ. Нӕ. Уый хуызӕн иттен ис. Иу эдис ӕмзӕвгӕтӕ чи кӕс тынг популярон у Кремль теттен ниттӕвӕ. Мӕ дын ахӕм гонд тембр ис. Тынг хорз ӕмзӕвгӕтӕ кӕсынӕн тынг дзӕбӕх кӕсу. Фӕлӕ кӕдӕм тагъд кӕныс? Фӕнды мӕ байхъусон дӕм. Ӕрмӕст дӕ ныхӕстӕ нӕ, фӕлӕ дӕ тембрмӕ мӕм радтой, радтой мӕ модахӕсти сурын, фӕлӕ охӕччӕдӕй. Ражур. Бар рат шыжурыс, шы звуктӕ уажыс. Уыдон апарахат кӕмӕ сӕ баулӕфа адӕймаг. Бар дӕхӕдӕг хъуамӕ аразай, мӕнӕ ма куыд дзӕбӕх журын, мӕ шы журыс, уымӕй хъуамӕ дӕхӕдӕг улӕфай. Бамбӕрстай мӕ? Нӕ уый хорз уыдтӕ. Тынг дӕлфидауӕн ӕмдзӕвгӕтӕ журын. Оксана, дӕхӕдӕг та дзы цы зӕгъдзынӕ? Фыццаг лона рахызтис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иннӕтӕ разырдтой, федтой сӕ гыццыл йӕ уӕндондӕрӕй куыддӕр, фӕлӕ ам бадын зӕгъын, ма тагъд кӕ, ма тагъд кӕ. Мӕ афтӕ ӕнхъӕлдтон, газыл ахӕссын загътон. Мӕ къухты афтӕ. Афтӕ фехъӕлдтон, газыл ахӕссын загътон, ма радта. Дзӕбӕх чызг у, тынг курдиатджын чызг у. Ӕвзӕрӕй нӕ разырдтон, мӕнӕ мӕнӕй фылдӕр фӕлтӕрддзинадмӕ профессионализм кӕмӕй уыдон дӕр ӕй банысан кодтой. Джаххъӕлӕсыни ӕмдзӕвгӕ дӕр ыл фидыдта, тагъд чи кодта, фӕлӕ сӕй шы кӕнӕм, афтӕ дӕр вӕййы. Хъӕудистӕ абони эфири фӕстеуджытӕ куд фӕндидӕ, ку ӕскъуддзаг уй, уӕддӕр сымахӕн бантӕст иуахсджиаг гъуддаг бакӕнын. Национ телепроект «Дзырды историйы фыст ӕрцӕдӕсут ӕмӕ уый тох хуымӕтӕджы хъуыддаг нӕу. Бирӕ азты фӕстӕ дӕр уындзыстут уӕ рохстытӕ ӕмӕ-иу ӕй арӕх ӕрхъуыды кӕндзыстут. Байхъусӕм та Оксанайы къордӕй Бикъойты Амандамӕ. Чехойты Оляйы фыст ӕмдзӕвгӕ «Мӕныл ӕхсӕз мӕй дӕр нӕ цыдис». Мӕныл ӕхсӕз мӕй дӕр нӕ цыдис, куы мыл ӕруагъта цард йӕ уӕз. Мӕнӕй мӕ буц мад уӕд фӕцыдис, ӕмӕ уынгӕджы уыд мӕ сӕр. Йӕ цыд нӕ ныууагъта уӕд рӕстӕг. Мӕ цард кӕд ницы уыд, уӕддӕр. Нӕ мын разынд мӕ авдӕн узӕг, мӕ хъысмӕт ахӕм уыд мӕнӕн. Куы-иу нындӕвтой хуры тынтӕ, нӕ-иу мӕ батавтой уӕддӕр. Мӕ буц мадымадмӕ бӕллыдтӕн. Куыннӕ-иу мын уыди цӕрӕн. Тӕхуды, чи бафсӕст йӕ уындӕй. Тӕхуды, чи бафсӕст йӕ уындӕй. Тӕхуды, чи зыдта йӕ рӕвдыд, йӕ уындӕй чи бафсӕст зӕххыл. Ӕстъалытыл ӕй сфӕбарын. Гъе уымӕн се скастмӕ бӕллын. Куыд дзы фӕцух дӕн ӕз чысылӕй. Гри. Ахӕм моменты зын вӕзурӕн сывӕллоныл зыны курдиатджын кӕй у, дӕ тембр дӕр дзӕбӕх у, цыдӕр хуызонӕй райдыдтой ус дзӕбӕх куыддӕр дзӕбӕхӕй райдыдтой жургӕзӕн, ӕртӕккӕзӕн куыд дзӕбӕх уыджынизӕн, тӕккӕ ӕнздӕрӕй райхалджынисмӕзӕн, куыддӕр ӕздухын райдайджынисмӕ, ха, хиндурддӕр федтон ӕй нӕхӕдӕг. Сӕ федтон, Сӕмӕ байхъуыстам иу дис, мӕнмӕ цымыдисон фӕкастис дӕ истори, кӕсын ын райдыдтай журнал. Бӕргӕ кӕронмӕ куы разырдтаис. Фӕндыдаид мӕ байхъусын дарддӕр дӕр. Сӕ федтон ӕм хорз уыдтӕ. Ӕй модӕмӕ дӕр хъусӕм. Мӕнмӕ дӕр афтӕ фӕкастис, ӕмӕ рауадаид алцыдӕр, фӕлӕ мӕнӕн тынг зын зӕгъӕн у. Зын йӕ хъӕлӕсуаг хорз у, ӕмзӕвгӕ йӕхӕдӕг дӕр ахӕм уыди мӕ мӕм дарддӕр мӕ фӕндыди байхъусын. Фӕлӕ хъыгагӕн нӕ йӕ зонын, ӕртыккаг туры афтӕ куыд хъуамӕ стыхсай, не мбарын. Ну, бахатыр мын кӕнут, фӕлӕ ӕртыккаг туры мах-смахӕй вӕрын байдайӕм ныфс, ныфсытӕ. Куыдфӕндыйӕ дӕр тох кӕнынмӕ хай сӕ куы хонӕм, уӕддӕр ерыс у, тох у, сӕвы тынг ӕрбангом и уӕ, куыд ӕй зӕгъон, ӕнгом слӕууыдыстӕм, куыддӕр командотӕ кӕрӕдзи ныхмӕ мӕ гыццыл гыццыл хъумӕ фидордӕр от, уӕдӕ куыд куыд. Нӕ зонын, ага. Ницы мӕ бон зӕгъын. Вӕччигӕ хурзудоид. Ӕртыккаг туры нӕй гӕнӕн мӕ сыдӕр само фӕтыхсти, не нӕ фӕтыхсти, сӕлдӕр ахъуыды кодта, фӕтарсти, ну, мӕнӕн зын зӕгъӕн ухӕм сыдӕртӕ. Кӕнӕгӕй нӕ сахуыр кодта, кӕнӕг та афтӕ тыхсгӕйӕ ӕз не мбарун, куыд уыджинисти дарддӕр. Мӕ бахатыр мын кӕнут. Ме ргом зӕрдӕм, фӕлӕ афтӕ хъуыды кӕнын. Оксана. Амонда йӕхӕг дӕр хорз зоны. Йӕ тыхст, мӕнӕ ма кӕмӕй ма загътон дӕбон, Таймураз мӕ гӕсгӕ. Ахӕм возраст афтӕ тынг куыд хъуамӕ стыхсой. Херын уӕртӕ, уӕртӕ Дима куы стыхса, уӕд гъо. Фӕлӕ уый тона тыхс. Ne, me om куыд вейзын, су гыццыл мӕ уи шас кар Туфтауӕндун дӕр чигана. Уӕндунӕй, нӕ уин ма уш тахшинод нӕ зонын, шу удун тостер мо нӕ зонын бирӕт. Ом то одунӕн то же сӕр мӕхсӕгӕдун зуду же кӕжмӕждест. Мӕ олшӕлдӕр хъуыды кӕнын, мӕ офтӕст зындӕр у. Шас свӕлун гыццылдӕр уйосын эд нӕй ушы. Ушы хъуыды кӕнынад. Дима бады мауну макойжы. Аманда, науия кайунг намо фӕрӕдыдта. Уыйонг дзӕбӕх уыдис, фӕлӕ кӕронмӕ куы разырдта, кӕсы куплет айдын зырдтон йӕ тӕккӕ астӕуы магъзаусы куплет у. Ныййарӕг мадимӕ 60 мӕй мӕрдты мӕнӕн дӕр мемӕ уӕд. Ӕмӕ уыцы куплет ма дын ӕй ноджы хуыздӕр рафидауын кодтай, ӕмдзӕвгӕ балхынцъ кодтай, фӕлӕ та стӕхстӕ, сдыгъуырччаг дӕ ӕмӕ та ха. Сӕнисы кӕны. Ацхъӕдисты алчидӕр курдиатджын у. Фӕлӕ курдиат иу ӕмӕ дзы раст пайда кӕнын та бынтон ӕндӕр хъуыддаг. Адӕймаг цыфӕнды курдиаты хицау куы уа, фӕлӕ йӕхиуыл куыннӕ куса, уӕд ын бирӕ нӕ бантысдзӕн. Уӕдӕ уӕхиуыл кусут тынг бирӕ, ӕмӕ уын уӕд ӕнтысгӕ дӕр кӕндзӕн бирӕ. Байхъусӕм Оксанайы къордӕй Гаглойты Мариямӕ. Мамиты Грефы ӕмдзӕвгӕ «Мады зӕрдӕ». Къӕвдайӕн ӕрлӕуд нӕ уыдис дысон. Арвы хъӕрӕй хъустӕ сты къуырма. Цӕссыг згъӕлы, Рлӕуд нӕ зоны абон, Цӕсты сыг нӕ басур ис нырма. Мады зӕрдӕ фырмӕстӕй нырризы, Мады зӕрдӕ аскъуыдта бынтон. Фырмӕтӕй уӕд къултыл дӕр куы хизы. Ацымуаст мӕхи цӕстӕй уыдтон. Мад дзыназы, агуры йӕ фырты. Сценӕмӕ нымдзаст цӕссыгдзаг цӕст. Баззадис нысанӕн марды цыртыл. Кафгӕ-кафын махӕн куыд фӕдзӕхст. Мады зӕрдӕ хъарджытӕ нӕ уадзы. Мады зӕрдӕ хъарджытӕ нӕ уадзы. Фынты дӕр кӕугӕйӕ хъӕр кӕны. Эх, мӕ хъӕбул! Саударӕг дзыназы. Иу хатт ма мӕм худгӕйӕ фӕзын. Царддӕттӕгӕн сауты бын ӕнкъард у. Нал уыны йӕ сомбоны бӕркад. Раст фӕзӕгъынц, а дуне мӕнгард у. Чи ма йӕм ысдзурдзӕнис, мӕ мад? Ӕмӕ хъусӕм дӕм. Нӕ зонын, раст у, афтӕ зылын у. Фӕлӕ мӕхи зӕрдӕ фӕцӕйскъуыди нос сывӕллӕттӕн сӕ зӕрдӕтӕ кӕй фӕриссынц, кӕй фӕрыстысты зӕрдӕбон Алан, ирын та Мария. Фӕлӕ уӕддӕр Мариа йӕхи ртымбыл кодта. Мӕ зӕрдӕмӕ ӕппӕты фылдӕр фӕцыди. Йӕ зӕй зонын сӕмӕ скуыдта, сӕй тыххӕй у. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ йӕхи ртымбыл кодта ӕмӕ йӕ уӕддӕр радӕтта. Марья у тынг курдиатджын сывӕллон, ӕмӕ йын мӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнтыстытӕ. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, куыддӕр ӕй райдыдта, афтӕ уымӕй фӕстӕмӕ. Фӕлӕ мӕнӕ афтӕ куы скуыдта ӕдзух ӕм сывӕллонӕн йӕ цӕссыгтӕ мӕнӕн тынг зын сты. Нӕуи дӕр уӕззау ӕмзӕвгӕ у, мӕ ноджы йӕхи муцотӕ ӕмӕ стӕрхуызон афтӕ гыццыл. Бузныг, Мария, бузныг, дӕ зӕрдӕ макуы уал, макуы, макӕй тыххӕй ма фӕриссӕд. Уӕлдайдӕр та ӕнӕрӕстӕджы хабӕрттӕ нӕм иууылдӕр фӕрӕхстам, хорз хабӕрттӕ нӕм Ирыстоны иууылдӕр. Григъусӕн дӕ ма дӕр? Момиты Гри мжевгы кусухтудзан. Гри куы нишыз. Стекрой тоже удзӕн, ой то кайф. Кӕд уыдис хъуыддаг, нӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ хъазын нӕ хъуыди ӕмжевгӕй, нӕуи. Афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд афтӕ прям цӕмӕй ӕфкраска хызурай. Фӕлӕ цы сарӕзтай, мӕнӕн дӕр зын у журын, уымӕн мӕ мӕхи ӕмзӕвгӕ, стӕй ӕмзӕвгӕ фыст у адӕмон артист Быценты Иналыл. Иналы тыххӕй ме мады зӕрдӕ та Тедеты Валя мӕ куыд ӕй зӕгъон, йӕ номыл, сӕ номыл. Мадӕн та у дӕ мады ӕфсымӕр, ӕмӕ дын зын уыд ӕндӕр журын. Курдиатджын дӕ тынг, тынг. Фӕлӕ афтӕ идӕй мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ хъуыди. Нӕ то дӕ тынг курдиатджын. Оксона хъусӕм дӕм. Гришы загъта, Гриаттӕр хуыздӕр уыны профессионалон артист. Сӕргӕйаг, ӕсымдзӕвгӕ сӕргӕ кӕны. Тынг хорз, йӕ разы шы хӕс ӕрывӕрдта, уый сарӕзта 100%. Дӕрӕни фылдӕр. Фӕлӕ ӕз мӕхи хъуыды загътон ахӕм формӕ. Ӕндӕр ӕмдзӕвгӕтӕ ху, фӕлӕ хосы ӕмдзӕвгӕ сӕргӕ кӕны йӕ мады фсымӕр. Иналы ӕсыд ӕрмӕст йӕ бинонтӕн стыр уӕззау ӕмӕ хабар нӕу, махӕй алкӕмӕй дӕр фӕхъуыди Инал. Махӕн алкӕмӕн дӕр сценӕ лӕвар кодта йӕ курдиат ӕмӕ махӕн алкӕуыл дӕр стыр бандӕвта уыцы стыр уӕззаудзинад. Уымӕн та у йӕ мады фсымӕр. Мӕ репетициатыл дӕр афтӕ-иу кӕуын-иу мӕ ам видимо мӕнӕ моддӕр ам и мӕ ӕвӕццӕгӕн дӕр кӕуын нал баурӕдта. Уый тыххӕй мӕ йӕ Инӕй мӕ ныхӕстӕн журыс. Нӕ. Кӕуыны кой нӕ кӕн. Нӕ, нӕ. Усы къухтӕ. Афтӕ та сагӕй дӕр тынг курдиатджын чызг у. Мӕнӕ бомбарон кодтон ӕз. Ӕз се кой кӕн Мария Ойзенс. Айсӕм ихион у мести хусы уи айсӕм нӕразы конкурсант ис ӕмзӕвгӕ. Мӕ дыкъомӕ тъотъойы ролы ма уай, фӕлӕ хъуамӕ уай дӕхи кары. Мӕ дӕхи карӕй куы разырдтаис, уӕд ноджы тынгдӕр уыдаид. Сӕмӕ ерно эмоцитӕ кайсӕм, Мариан Борис мӕнӕ эмоцитӕ кайсӕм, дядятӕ, тьотятӕ, мӕн дӕр кайсай, ӕз уый кой кӕнын. Не, уӕд уыдаид аккуратный дӕр Мариан. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, нӕй таудтӕ тынг дзӕбӕх. Ныр та байхъусӕм Бететы Георгимӕ. Хуыбиаты Зауыры фыст ӕмдзӕвгӕ «Цӕй кӕрӕдзимӕ радтам нӕ къухтӕ». Цӕй кӕрӕдзимӕ радтам нӕ къухтӕ, уый у махӕн Къостайы фӕдзӕхст. Бонӕй-бонмӕ куыд кӕна рӕсугъддӕр, уый Ирыстонӕн уарзы мӕ цӕст. Махӕн Ирӕн йӕ хӕхтӕ зӕд бадӕн, уӕд йӕ быдырты зайа бӕркад. Куыд хъӕбултӕ сӕ ныййарӕг мадӕн, афтӕ бакӕнӕм Ирӕн лӕггад. Нӕй ӕнӕ хуссар амонд цӕгаты, Нӕй ӕнӕ цӕгат хуссары цард. Цӕй Къостайы ныхӕстӕй нӕ царды Мах ӕфсымӕртӕ бахӕрӕм ард. Ирдгӕ радымы цъитийӕ хохмӕ. Мигътыл апырх сӕуӕхсиды туг. Джеры Уастырджи, Хетӕджы къохмӕ, Кӕмтты ртӕры дзӕбидырты дзуг. Зары Леуахи Цъалайы зарӕг. Теркӕн арф комы бынӕй хъырны, Ӕмӕ Хуссар ӕфцӕгыл барӕг Уазӕгуаты цӕгатмӕ тырны. Цӕй ныззарӕм Ирыстоны кадӕн! Мады хсырау йӕ суадӕттад, Туг ӕфсымӕр у Хуссар Цӕгатӕн, У Ирыстон сӕумийаг мад. Твидӕ хъуыды. Георгий курдиатджын лӕппу, дӕ кой арӕх фӕкӕнын. Фӕлӕ ныр цалдӕр эфирӕ иу форма ӕмзӕвгӕтӕ журыс. Уый гӕнӕн дӕ наставник рӕдыд у, вӕдчыгӕн мӕхо, мӕхо куыдӕй зӕгъон нӕ, сӕмӕй Амчила уый алыхуызӕттӕй зына мӕ иу эфирӕй иннӕ эфирмӕ хъуамӕ размӕ сӕуа. Ды фыццаг эфиры куыд дзӕбӕх уыдтӕ, ерын дӕр афтӕ дзӕбӕх дӕ. Ӕвзӕр дӕ низзурын. Фӕлӕ мӕ фӕндид, цӕмӕй куыд абон мах федтам цыдӕр размӕ сыдтӕ сывӕллӕттӕй. Мӕнӕ сӕрмагондӕй, мӕнӕ ныртӕ размӕ чи уис, аннӕ уый дӕр федтон, куыд радӕтта уыцы ӕмзӕвгӕ Мӕ нӕ, уый размӕ дӕр ма мӕнӕ фехъуыстат сӕ иуылдӕр чыбырзырдӕй. Мӕ уон фӕфӕндид, цӕмӕй размӕ сӕвӕм. Мӕ дӕуӕн дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ ис уыцы гӕнӕнтӕ, цӕмӕй ма дӕр ӕндӕр характер дӕр фенын кӕной. Мӕ аивадджы сӕмӕй Георги, кӕд мӕ раст ӕмбарыс, аивад ус ӕндӕр цыдӕр у. Ӕрмӕст хуымӕтӕгӕй ӕмзӕвгӕ ма разын, уымӕ фынгы уӕлхъус бадыс. Ды фынгы уӕлхъус ты нымонӕ бадыс, фӕлӕ ахӕм у. Ед мын уыдис мӕнӕ фынгыл цъус нӕсджын куы ӕмзӕвгӕтӕ куы зрумбойдау. Тынг! Фӕлӕ мӕн ӕз ын формӕйы кой кӕнын. Хъуымӕджы аивадо йӕхи уӕддӕр аивадӕн ӕндӕр зӕрдис. Мӕ мӕ афтӕ фӕнды дӕуӕй фехъусын Оксана. Уый хатыр мын бакӕ, ды дӕр наставниктӕ, ӕз дӕр наставниктӕм йеддӕм нӕ кӕнын, фӕлӕ уый Георгий аххос нӕу чыбырзырдӕй. Кӕд журӕм ӕдӕй хъуамӕ зӕгъӕм. Ин кӕд йӕ бон нӕу, фӕлвӕччигӕн сӕрон фӕкӕсм йӕ бон бирӕ у мӕхо, кӕнӕн мӕ рӕдин. Кӕд Георгий ма нӕ зонын куыд уыджениги, йӕ наставник хаттӕрохастенис, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Георгий кӕд баззайа, уӕд мӕнӕ Григорий сызагъта звимӕ разыдӕн, ӕндӕр ӕмзӕвгӕты дӕр ӕй хъӕуы бафӕлварын ӕмӕ йын ну гыццыл цӕф фӕэмоциональныйдӕр кӕнын эмоциональныйты йӕ фенын хъӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ йын рауайид, афтӕ мӕм кӕсы, йӕ цӕстынгос афтӕ зӕгъы. Смаджы сфӕлмӕсти хайдуши. Мӕнмӕ гӕсгӕ хъӕуы цыдӕр ахӕм, цӕмӕй раргома ноджы, ноджы ирддӕрӕй разына. Афтӕ та хорз. Бузныг. Оксана, нырма зӕххӕй рӕдыд у дӕ уи? Мӕн, мӕн, мӕ рӕдыд ӕмдзӕвгӕ дӕр мӕхӕдӕг радтон. Хо, мӕ рӕдыдтытыл ахуыр кӕнӕм. Зӕгъын ӕй хъӕуы, иннӕ наставникты ныхас мӕ байхъуыстон мӕ архайджыстӕм, цӕмӕй адӕмы зӕрдӕмӕ дӕр хуыздӕр сӕм. Георги у диссаджы курдиаты хицау. Хо, тынг, тынг курдиатджын лӕппу. Стӕй Хъусын зоны мӕ молы бон кӕй журы хъусут, хъусут, хъусын зонут, хъусын зоны. Мӕ уджӕбӕх лӕппу дӕр ма ноджы иу хатт дӕр ма зӕгъон. Ӕртыккаг туры фыццаг хайы ходистӕм иуылдӕр байхъуыстам, ныр та ма иуылдӕр сценӕмӕ рахизут. Национ телепроект «Дзырды командотӕ» стыр бузныг сын зӕгъӕм, ӕмӕ бузныг ноджы зӕгъӕм Дуркусан завод «Импульс-ӕн» национ телепроект «Зӕрдӕ сӕйраг стъотъеткон кӕй цӕттӕ кӕны, уый тыххӕй. Ныр та базонӕм, телепроект «Зӕрдӕ ӕртыккаг туры фыццаг хайӕ дарддӕр чи нӕ хизы, ӕмӕ дзы ӕрдӕгфиналмӕ чи ахызт, уыдоны. Гри абон ӕрдӕгфиналмӕ дӕ къордӕй чи хизы? Дыууӕйӕн ын дзы зӕгъ. Тынг ӕнцонтӕй. Алан мӕ Тамара. Дарддӕр та мӕ дынджыр лӕгтӕн фӕнды зӕгъын. Зӕрдтон сӕ, нӕйдӕр мӕм сӕ ноджыдӕр иу хатт хъуамӕ зӕгъон. Ашы проектмӕ сахастыдыстут, афтӕ уӕ сӕрды хъуыддӕгты куаты, уӕд уын зыноджы ис. Мӕ мӕ ныфс и, мӕ уын ашы проекты системӕ мӕ ныхӕстӕй дӕр сытӕ фехъуыстат, уый та уын ис урокы хуызӕй райсут. Хыл уӕм нӕ кӕнын, тынг дзӕбӕх сывӕллӕттӕ стут сӕгӕй, ахӕм хъӕлдзӕгтӕ, мӕн дӕр-иу фӕнды семӕ ӕмӕ-иу хынджылӕг дӕр бирӕ кодтам, фӕлӕ хъуыддаг та у хъуыддаг. Стыр тест уыд. Роберто Хамитович, йӕ зондамонӕнтӕй мӕ куы ныууазид. Сӕмӕй хъуыддагы код адӕм серьезон ахастарот хъуыддагмӕ хӕймӕ фӕндид. Дарддӕр сӕрды мидӕг. Бузныг уын, нӕуито. Бузныг дын, Грида, хъуыдыйӕн. Эммо. Дӕн дзы чи тӕхизы? Дыууӕ дзы дӕр зӕгъ. Ӕндӕр фондзыстӕмӕ. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды зӕгъын бузныг иууылдӕр, чи нӕ уыдонӕн уӕлдайдӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, иударджы афтӕ нӕ зӕгъдини, мӕнӕн мемӕ ӕвзӕрдӕр куыстави, куыддӕр куыстави, цыдӕр дихтӕ кодтон кӕнӕ цыдӕртӕ, ӕз мӕ зӕрдӕмӕ ахӕм цыдӕр нӕ хӕссын. Фӕлӕ ӕз уемӕ куыстон, мӕнӕй хуыздӕр уа ничи зоны тӕккӕ, чи уа, дарддӕр ма уа, чи сровдисти мӕ, чи кӕмӕй мӕ уа ныфс. Ӕрмӕстдӕр уыцы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ ӕндӕр нӕуи иууылдӕр чидӕриддӕр стут мӕнӕ уе фунж дӕр, иууылдӕр стут алчидӕр уӕ у курдиатджын. Кӕд хом зӕрды нӕй, уӕддӕр ӕндӕр сӕйдӕр мидӕг тиуылдӕр уӕ зонӕм. Уӕ сӕрӕнбон бирӕ, уӕ ныййарджыты сӕрӕнбон бирӕ. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, дарддӕр бакусджынӕн ӕз Къуылыхты Давидимӕ мӕ Плиты Доноимӕ. Розмӕ, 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 розмӕ. Оксано. Зӕрдӕуӕлдай куыст кӕны. Сотроцор хоутокто. Никуд. Бад мохто куд кудто мартая, сема факус, сема факос, сема фажур, боорста, ма стекуд. Манан дӕр офта, веренджи каши загон дӕр. Иу дӕр мӕм ма уазал зӕрдӕ бадарӕд, ӕз ӕй дӕр бирӕ уарзын, хӕдӕгӕй зонут. Фӕлӕ уынут ӕндӕргӕнӕнджы нӕй. Уырдыгертӕ, уыртӕ бакӕсут, айгуыты хуызӕн лӕппутӕ мӕ худӕгӕй уозгуытӕ кӕнынц проекты охотты. Таймураз бонкъӕсӕли худӕгӕй. Мӕнӕн чунтӕ загътон. Шау. Мӕ сӕ Б Роберта тынг куы фӕндыди проекты. Вот шалшинка. Фӕнды мӕ. Мартӕ иумӕ кӕй Ночи Дарддӕр нал ивазджынӕн иуылдӕр уӕ ӕмхуызон уарзын, уӕ сӕстытӕм бакӕсын дӕр мын зын у, фӕлӕ дарддӕр асӕуджен ис иу-иуал Мария. Мама Георгий. Чистахатор. Сӕрмагонд ӕмдзӕгъд зӕрдӕ цыппӕрӕмофоны хаудисытӕн. Телепроект Дзырд обоня куыст кӕронмӕ бакодта. Нуккъуыри уыдзӕн ӕртыккаг турӕн йӕ дыккаг хай. Чи ӕмахуыст, уыдонӕн ӕнцон нӕ уыдзӕн. Орфӕссӕн иуылдӕр кӕнӕм. Ныр тол хӕрзӕхсӕв ӕмбӕлдзыстӕм та Хуыцаубоны.